Kevaka eda sa kila ni sa ikatolu ni macawa ni Advent, ni nanamaki. Noda nanamaki tiko na lotu vaKarisito, tamata kece ga era vakabauti Jisu Karisito, nona sucu mai e vale ni manumanu mai Peceliema. Ia na macawa ni nanamaki eda tiko kina oqo, sa vo ga e rua na siga eda sa yaco yani ki Peceliema, ki na vale ni manumanu. Vaka eda vakaukauwataki ni da rogoca tiko ena loma ni tolu na macawa, na macawa ni nanamaki. Sa kena iotioti oqo. Vaka eda vakaukauwataki tiko na domodra o ira era kaciva tiko, era tukuna tiko, ira na parofita, na tamata ni Kalou, ni na sucu mai na iVakabula kei vuravura. Ka sega ni ka rawarawa na nona yaco mai ki vuravura. Ka da vakasamataka mada na Kalou levu ka sega ni rawa ni da vakamacalataka, baleta ni da ka somibi ga na tamata, eda ka buli ga ena liga ni Kalou. Na Kalou levu ka mai sereki keda, ka vakayagataka na gaunisala ka vakabauta ko koya, na gaunisala uasivi duadua me cakava kina na cakacaka bibi ni veivakabulai ki vuravura. Ko eda tiko ena kena vakasama, ena kena vakanananu, ena kena vakabauta. Ena yakavi ni siga edaidai, vakadeitaki tiko kina na noda ilakolako ki Peceliema. E lako mai na Karisito, na ituvatuva cecere ni Kalou, me mai sotava na noda bula na tamata ena vuravura eda bula kina, na kena draki duidui eda sotava. Eda vesuki, eda bikai, eda sotava na bolebole ka drigiti keda. E vuqa na veika ena bula oqo ena veisiga ka na vakila o keda na kena dredre ni noda ilakolako. Ia sa cakacaka levu sa mai cakava na Turaga o Jisu me mai vukei keda na tamata ena cakacaka ni nona veivakabulai. Se yasa ni bula cava ga eda tu kina, kei na bolebole cava o sotava tiko, na taro levu cava o taroga tiko, kei na ka dredre cava o vakila tiko. Sa inaki ni noda solevu tiko ena macawa oqo, ena macawa ni Advent oqo, o koya e sucu mai Peceliema, era kaciva tiko mai na parofita, ka da sa voleka kina ena siga edaidai. Ena Siga Tabu sa oti, au a vakadeitaka tiko ena noqu vunau na dredre ni veiliutaki e vuravura. A ka eda raica ni mai donumaka na vuravura e dua na gauna dredre ni veiliutaki, ka sega ni buawa i lomalagi oya. Raica tu na Kalou ka vosa ena gusudra na nona parofita me ra vakadeitaka. Eda rogoca ni ra kau vakabobula na Isireli ena veigauna e vuqa, veivanua ra lai vesuki ka bikai kina. Ka ra dau tagilagalaga me lesu na gauna ina veiliutaki nei Tevita na tui. E dua na gauna vinaka ka sega ni dravudravua kina na vanua o Isireli. Era marau na marama, na gone, sautu na bula vakamatanitu kei na vanua. Ke dau lesu na gauna, me lesu ga ena gauna nei Tevita na tui. E sega ni tiko wale na Kalou. E rogoca na domo ni tagi kece e yaco yani e vuravura. Era matanataki keda tiko ira na Isireli. Ka sa itukutuku ni noda bula oya. Tukutuku ni nomu bula, tukutuku ni noqu bula. A qai respond na Kalou ena bula nei Jisu, vo tu e 700 na yabaki me sucu na Karisito. Tukuna vei Aisea, tukuna vei ira, ena sucu mai e dua na gone. Soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau vei koya na lewa. Na lewa vinaka kece ga. Na lewa savasava, na lewa dodonu. Na lewa ena yaco kina na bula ena dua na vuravura e tu kina na dredre kei na drakidrakita ni veitosoyaki ni nodra bula na lewe ni vanua, na tamata kece ga. Sa respond tiko na Kalou ena veidredre oya ena italanoa oqori. Ia na bogi nikua na noda lesoni e mataqali vata sara ga, e vosa tiko na Kalou vei Aisea. Nona sarava tiko mai na Kalou na vanua ka solia vei ira na Isireli. Ni sa biu mai Ijipita na vanua, na vanua vou. Sa mai raica ni sa basika e levu na dredre. Levu na dredre, sa vaka e yali kina na lagilagi ni vanua e solia na Kalou ki vei ira na Isireli. Ya na vuna e vosa kina na Kalou ena vanua o Sepuloni kei Nafitalai. E kaya kina vaqo na parofita, na vanua o Sepuloni kei na vanua o Nafitalai, e yasayasa vakawaitui na bati ni Joritani, ko Kalili ni veimatanitu, raica ena gauna mai muri. Ena gauna mai muri, ena vue kina na kemu totoka. Sa dau nanumi keda na Kalou ka sereki keda ena veivanua eda vesuki ka da tu kina. Sa dau sarava na Kalou ka vakadewataka mai na nona vosa me yacovi keda mai. Vaka eda rogoca tiko ena siga edaidai, meda sereki, vakalougatataki ka yaco vei keda na bula. Oqori na itukutuku au na vakabibi ca tiko ena tolu na vakasama lekaleka ena bogi nikua. Na imatai, sa cabeti ira na Isireli e dua na gauna lagilagi, dua na gauna talei, baleta ni sa oti na nodra vesuki, oti na nodra vakabobulataki, oti na nodra vakalolomataki. Na vanua era beci kina ena matadra o ira e vakabobulataki ira, Aisiria, Papiloni, o Ijipita kei na veivanua tale eso. Sa raici ni sa vakacavara na Kalou, e sa cabe e dua na gauna vinaka. Au marautaka tiko na vakadewa ni Vola Tabu era vakadewataka o ira na qase ni lotu taumada, na kena vosa vakaitaukei. Ena Aisea wase 9 tikina e 1, ka dua vei ira tikina koula ena bogi nikua. E vakayagataki tiko kina na vosa, ena vue na kemu totoka. Ena laveti lagilagi, ena laveti lomalagi na kemu totoka. Ena vue na kemu totoka. Na vanua ko Sepuloni, ko Nafitalai, na yasayasa vakawaitui, na bati ni Joritani, ko Kalili ni veimatanitu, raica ena gauna mai muri, ena vue. Ena vue na kemu totoka. Ena vue na kemu lagilagi. Ena vue na kemu cecere. Ena uasivi na kemu lagilagi baleta ni sa sucu kina na iVakabula kei vuravura. Oqori na vu ni nodra lagata na kai lomalagi kei ira na agilosi, na sere ka ra vakatoka na vola na iVola Tabu me sere lagilagi duadua e lagati e vuravura. Ni sa sucu e Peceliema na iVakabula kei vuravura, na Karisito. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Sa veivinakati ko vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Na vu ni nona rusa o Peceliema, na vu ni nona rusa o Nafitalai kei Sepuloni. Sepuloni kei Nafitalai. Na vu ni kena sa yali na irogorogo uasivi ena imatai ni gauna, baleta ni sa sega ni vakarokorokotaki na Kalou. Na vu ni kena basika na veika dredre ka yali kina na dokai ni vanua o Sepuloni kei na vanua o Nafitalai, baleta era sa galele tale ki na qaravi kalou tani. Era sa vakararavi tale ki na so na kaukauwa era sotava ena bula. Kaukauwa vakailavo, na kaukauwa vakaiyau, kaukauwa ni kalou tani era sa mai sema ena vanua oqo. Sa yali na kena vakarokorokotaki na Kalou ka kauti ira mai Ijipita, ka mai solia vei ira na vanua. Kemuni na ivavakoso ni lotu, sa dau dolavi ko lomalagi vei keda na tamata ni vakarokorokotaki na Kalou ena kena cecere duadua ena noda bula. Ena uasivi kei na lagilagi ni noda vakarokorokotaka na Kalou, e veisavinaka sara ga kei na nona veivakalougatataki na Kalou. Se na blessing ni Kalou e sota ga kevaka e vakarokorokotaki na Kalou. Au sa tiko mai Vanua Levu ena 1970. Au sa cakacaka tiko mai kea, ka ra veisiko yani na turaga na Tui Lau, turaga na Prime Minister. Ni sa oti na nodra digitaki me ra sa Prime Minister ni noda vanua. E sinai o Labasa, baleta ni ra lako mai na Cakaudrove, na Macuata kei Bua, sinai me ra mai raica na ilawalawa vakaturaga vakamatanitu era yaco ni Labasa na siga oya. Sinai na koro Labasa, na tekivu sara ga mai na mua ni koro mai Nasekula i ra, qai lako vakadodonu mai na tauni, vanua e wawa kina dua na iwase levu ni lewe ni vanua. Keimami nanamaki tiko mai kea, sa rogo mai ni sa lako mai na ilawalawa vakaturaga. Ia ni ra donumaka, va ra toso ga mai liu vakalailai ni biu ga oti ga mai o Nasekula, au sa talanoataka mada na irairai ni vanua mai Vanua Levu. Yaco mai, toso vakalailai mai liu, e toka i kea na valenilotu, lotu Katolika, na Holy Family, kei na valenilotu e tiko kea. Sa kele sara na ilawalawa ko vakamatanitu vakaturaga. A 12 na kaloko, era sa sobu na turaga na Tui Nayau, era lai cabora na nodra masu ni vakavinavinaka ni sa siga levu tutu na vanua ena valenilotu. Era lotu ka ra lesu mai. Ka sega ni qai o koya wale ga ya na ka era dau vakayacora. Sa itovo tiko ni nodra qarava na nodra itavi. Cecere na kena vakarokorokotaki na Kalou. Kau vakabauta ni sa dua na ituvatuva lagilagi vei ira era liu vei keda ena kena vakamatanitutaki na noda vanua, ni da sa tu vata kei keda na itavi bibi ni veiliutaki. A ka bibi me vakarokorokotaki na Kalou. Me liu na kena vakarokorokotaki na Kalou. Sa dau dolavi i lomalagi vei keda na tamata, ni sa vakarokorokotaki na Kalou ena kena cecere kei na kena lagilagi. Sega ni dua na ka e dredre vei keda. Sega ni dua na ka e tao ena noda kerea se noda vinakata ki na itiotio vakaturaga mai lomalagi. Kevaka e cecere tu na noda rokova, na noda doka, na noda vakavinavinakataka, na noda sautaka na Kalou cecere, na noda Kalou, na Kalou dauloloma ko Jisu Karisito. Oqori na ibalebale ni vosa nei Aisea ena nona tukuna, ena vue na kemu totoka, ena vue na kemu lagilagi, ena vue na kemu cecere, ena vue na kemu uasivi, ni sa vakamareqeti, ni sa vakarokorokotaki na Kalou ena kena cecere duadua ena noda bula kei na noda veiwekani. Eda na taukena na lagilagi ni veiwekani vata kei koya, ka noda tale ga na nona veivakalougatataki. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e caka sara, sa veivinakati ko vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Kau vakabauta ni koya e dua na itukutuku talei eda na vulica tiko ena macawa oqo. Ka da vakabauta ni na vukei keda e sa ilakolako ni noda bula ni da yaco ki Peceliema ki na veigauna sa tu ki liu, me sobuti keda tiko kina na nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki na Kalou. E karua sara ni ka au vinakata meu tukuna ena yakavi edaidai, e uto tiko ni itukutuku oqori na noda veiwekani, veilomani na tamata kei na tamata, kei na noda veiwekani, veilomani na tamata kei na Kalou. Na noda veiwekani, na noda duavata na tamata kei na tamata, noda veiwekani kei na noda veilomani na tamata vata kei na Kalou. Na bula ni reconciliation, na noda veivosovosoti, na noda tovolei me vakavinakataki na noda ilakolako. Baleta na koya na ka e tukuna na agilosi. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e caka sara. Sa veivinakati ko vuravura. Sa veivinakati ko vuravura, sa veivinakati ko tamata. Sa lomani na tamata kece ga. Sa yaco na veilomani. Sa lomani na Kalou, sa veilomani na tamata. Eda sa veilomani. Eda sa duavata, eda sa veiwekani. Eda sa veiwekani vata kei na Kalou. E dua na ivalavala ni qaravi lotu vaka-Wesele, au sa sega ni raica ni so na valenilotu ena gauna edaidai. I liu da so na veikorokoro sa tiko ga na kena vakayacori na curusiga. Na curusiga dau vakayacora tiko na Siga Tabu. So na vanua na Siga Tabu ni oti na lotu vula vou. Sa dau oti na lotu, era qai dabe mai na lewe ni lotu era siga dina. Era dabe mai, me ra qai dau mai veivakatusai. Era vakatusa na veika era malumalumu kina. Vakabibi na malumalumu ni veiwekani. Ke tu na noqu malumalumu vua e dua, se tu na nona malumalumu e dua vua e dua, eda tovolea meda vakatusa, meda vakavinavinakataka na gauna ni noda curu siga. Sa ibalebale ni veivosoti au kaya tiko ena siga edaidai ka dusia tiko na sere rogo levu ka lagati ena imatai ni gauna mai Peceliema ni sa sucu na Luve ni Kalou. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e caka sara, sa veivinakati ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Tu vakaca na veiwekani e vuravura ena vanua ko Sepuloni kei Navitalai. Levu na tatawasewase, na veicacati, na veiqati, na veivala, na veidusi, na veika e basika ka tara na nodra bula ena gauna oya. Vosa vakabibi tiko o Aisea ni na vue na totoka kei Sepuloni kei Navitalai, baleta ni na sucu mai kina na Karisito. O koya na vu ni veivinakati kei na vu ni veilomani. Kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, oqo e dua na itukutuku vakaibalebale tiko vei keda vakalevu. Ni da mai donumaka tiko ena ilesu ni sala oqo na veidigidigi vakamatanitu na noda vanua kei na noda nanamaki ki Peceliema kei na uto ni ka e yaco mai Peceliema ena imatai sara ga ni bogi ni sa sucu na Karisito. Sa laga na sere rogo levu oqo ka lagata o ira na kai lomalagi vata kei ira na agilosi. Sa nona na Kalou na vakarokoroko. Era sa veivinakati ko ira na tamata kece ga e vuravura. Sa lomani ko ira na tamata. Eda sa mai digitaka rawa ko ira me ra veiliutaki ena noda matanitu ena va na yabaki ka tarava. Dina ga ni sa vo na kena cakacaka matanitu me qaravi yani me yacova ni sa oti sara na itavi bibi oqo. Ia ni da rai lesuva tiko, sa dua na gauna bolebole eda curuma oti mai. Oti ga na veidigidigi, bera tu na veidigidigi, na levu ni vunau vakapolitiki eda rogoca kei na veivosa bibi ka dredre e tara na vanua oqo. Rogoca na gone, rogoca na itabagone, rogoca na vuvale, rogoca na matanitu, na vanua taucoko. Sega ni itukutuku rawarawa ya. Veivosaki dredre, levu na vosa bibi e tau kina. Au vakaraica toka sa na sega ni rawata na kamunaga na ka oqo. Ena sega tale ni rawata na matanigasau. Sa rawa ga me sa yaco na veivuyava, na reconciliation, me da veivuyava vata kei Karisito. Me buluti na dredre, na duidui, na tatawasewase, me da duavata ena veilomani. Sa na rawa ga ni sa ciqomi ko Karisito, koya e sucu e Peceliema. Sa na qai rawa na duavata kei na veilomani. Eratou kaya na tabagone, nodra vosavosa na dauqito, toso Viti toso. Sa na qai rawa ga ni toso Viti toso ni sa yaco na veivakaduavatataki, reconciliation. Eda veivakaduavatataki na tamata, eda veivakaduavatataki na tamata kei na Kalou. Me savati laivi kina na veika dredre e tu ena noda bula ka vakasavasavataki keda. Sa rawa ga vua na gone sa sucu mai Peceliema, koya eda tiko nana mai kina ena bogi ni siga edaidai. Kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, na Karisito sa rawa kina na bula ena duavata, na veilomani kei na sautu. Oqori na ibalebale, ena vue na kemu totoka, ena basika na kemu lagilagi, ena cadra na irairai ni bula sautu kei na veivinakati kei na veilomani dina ena keda maliwa. Ni sa bula ka tiko tawamudu ena lomada na Karisito. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e caka sara. Sa veivinakati ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Ena rarama ni vosa oqori ni domodra na kai lomalagi kei ira na agilosi, eda sa kacivi kina na lewe i Viti edaidai, na lotu vaKarisito, na tamata kece ga, meda gacagaca ni buli veiwekani. Totoka na nona vosa na turaga bete rogo levu ena imatai ni yabaki drau, Saint Francis of Assisi. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Turaga, ni vagataki au meu gacagaca ni bula sautu ena vanua oqo. Meu gacagaca ni duavata, vanua sa tu kina na veicati, na veiqati, na veivala, na veisisivotaki. Meu tea kina baleta niu kacivi kina, baleta niu vakabauti ka ni ko ni a liu ni mai cakava na cakacaka levu ni vakaduavatataki ena vale ni manumanu mai Peceliema. Au dau vunautaka tiko na Aisea wase 2 tikina e 4. Au kila au a sa talanoataka oti kina dua na gauna. Kau noqu vunau sa tekivu na vuli talatala. Au sa tiko mai Amerika, au qai lai raica na vale levu. E vale levu ni matabose kei vuravura, United Nations. Ka tara ni sa oti na ivalu levu, na ikarua ni ivalu levu kei vuravura. Au sa qai lai raica kina na ka au a dau talanoataka tiko. Se vunautaka tiko. Nodra sa bose na iliuliu veimatanitu e vuravura me sa kua tale ga e dua na ivalu e vuravura. Sa mate vakayauyau e milioni na tamata. O ira era kila na ivalu, o ira sega ni kila na ibalebale ni valu. Era mate ena ivalu. Vakacacani na veika bula, na ika ni waitui, na kauwata ni vanua era vakacacani ka ra valusai. Meda sa tara e dua na matabose ka tara e dua na kena vale. Me sa da dau bose kina me vanua eda mai veivosovosoti kina. Ena veigauna sa tu ki liu me kakua tale ni dua na ivalu levu kei vuravura. E digitaki mai kina na Aisea wase 2 tikina e 4. A qai biu tiko ena dua na tutu ni vale na kena tara na United Nation. Kau lai sarava sara na bera ni curu yani na katuba levu United Nation. Ka tu i kea e dua na vatu ceuti ka cakava o Rusia, ka vakailavotaka tale ga o Rusia. Ka taura tu e dua na turaga e dua na molo levu, e dua na ituki levu. Tu na turaga wakakau. Me qai tukia tiko e dua na iseleiwau, na sword. E tovolea me vukica me bati ni siviyara. E rawa ni lako vata kei na vosa nei Aisea wase 2 tikina e 4, era na tukitukia na nodra isele me bati ni siviyara kei na nodra moto ni valu me isele ni sasamaki. They'll beat their swords to plowshares and spears to pruning hooks. E tukitukilaki na iyaraka kece ni valu. Me ra tukitukilaki, me ra vukici, me ra veisautaki, me ra yaya ni veivakatorocaketaki. A ya ni bula, ni vuli, ni bula raraba, maroroi na veika bula. Me ra vukici na yaya ni valu. Me sa kakua tale ni qai dua na ivalu. E rawa ni basika na veigauna vinaka. Totoka na italanoa ya, noqu raica toka ena siga oya. Isa, sega ni rawa oya. Baleta na vuravura nikua sa qai veitubutubu ga i lomalagi o ira na matanitu lelevu ena vuravura, nodra buli yaragi ni valu, nodra budget e tubu ga ena veiyabaki. O Viti mada na matanitu lailai, sa qai levu ga nodra ilavo e soli e tabana ni valu. Na vuravura nikua, mai Amerika, trillions of dollars nodra budget veika vakaivalu. Voli kina na yaya ni valu. Qai tatadrataka o Aisea ni biuta vua na vakasama na Kalou na irairai ni Isireli me ra yacova na nona tamata, e dua na Isireli, e dua na vanua, e dua na vuravura e sega kina na ivalu. Baleta ni ra sa tukitukia na nodra iyaya ni valu me isele ni sasamaki. Ia sa sega ni rawa ena gauna oqo. Ia cava na ibalebale ni vosa nei Aisea oqo ena gauna oqo? A cava na kena ibalebale? Sa kena ibalebale ga vei keda kece na lewe i vuravura, na lewe ni vanua, eda kacivi tiko meda tukitukia na veika e vakavuna na ivalu. Na yameda, noda vakasama, noda vakanananu, e bulicai kina na veika dredre, na veicati, na veivala, Na tiko veivakacacataki ena veigauna kece ga. Oya ga eda kacivi tiko kina. Vinakata na Kalou. Ke rawa ya, ena rawa. Baleta na yaraga ni valu tu qo e sega ni dua, e sega ni cakacaka vata kei koya, e cakacaka ga kevaka e vosa na gusu, lako na yame kei na vakasama. Sega ni cakava e dua na ka. O keda ga era na tukitukia na nodra iseleiwau ni bati ni siviyara kei na nodra moto ni valu me iseliseli sasamaki. Vei kemuni na ivavakoso ni lotu, eda kacivi meda gacagaca ni veisaututaki, ni buli veiwekani, ni tiko veilomani kei na veivinakati. Kevaka e bula dina e lomada na Karisito, ko e sucu mai Peceliema, ko e kauta mai ka nona itukutuku ena imatai ni gauna e davo kina i vuravura, sa nona na Kalou na vakarokoroko ni veiyasana e cake sara. Sa veivinakati ko vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Kevaka e rawa ya vei keda, eda kacivi tiko, eda tu cake meda kacivi edaidai. Eda kacivi meda tu cake edaidai, meda gacagaca ni veisaututaki, ni buli veiwekani kei na veivinakati. Oqori na ka e rokovi kina na Kalou ena kena ivakatagedegede e cecere sara, ka dau vakalougatataki keda kina na Kalou. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Sa veivinakati ko vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Au sa gadreva meu tinia na noqu itavi ena bogi ni siga edaidai. Sa ka rairai vinaka dina na talei kei na uasivi, na uasivi e duadua na bula ena duavata. Sa dua na ka talei. Au dau vuli, au sa vuli, sa gauna ni vuli mai Suva ena 64, ena 68. Da siro mai na Edinburgh Road, e dua na vale tabarua toda sa da matau. Sa yali na itaba ya ni gauna oqo. E rau lulu tu i kea, e lululu tiko e rua na liga. E dua na liga loloa, e dua na liga vulavula. E rau lululu ka moko sara na nodrau lululu. Qai volai toka vaqori kena vosa e cake, "United we stand, divided we fall." Kaya o Aisea, ena vue na kemu totoka ki lomalagi, me raica na lewe i vuravura kece ga, kei na kemu irairai vinaka, ka talei Sepuloni kei Nafitalai. Ni sa sucu mai vei iko na iVakabula kei vuravura na Karisito. E totoka na nona vosa na daunisame, 133, 133, raica na kena lagilagi, na kena uasivi. Ka lagilagi duadua vua na daunisame ya. Ni ra sa duavata na veiwekani, ni ra sa lomavata, era sa cakacaka vata. Qai vakatautauvata tiko o koya, sa vaka na tegu mai Erimoni, ni lutuka na ulunivanua ko Saioni. Qai tinia sara toka na Same 133, sa dau solia kina na Kalou na nona veivakalougatataki. Ni da vueta me tiki ni noda bula ena veisiga, vanua cava ga eda bula kina, me da vueta na bula sautu, na duavata, na veivinakati, sa dau vakalougatataki keda na Kalou. Me noda kina na bula tawamudu, me noda kina na marau kei na vakacegu, ni da qarava tiko na itavi levu sa kacivi keda kina na Kalou. Na itavi sa gadreva vakalevu ko Viti ena siga edaidai, na noda duavata, noda masulaka noda bula, noda vanua, me moku mate na veika dredre, na veika e kauta mai na veitawasei ena vanua oqo, me tubu na veika vinaka ena bula sautu, me da rawata kina na vakacegu kei na marau ena yabaki va e tu e matada, ena noda ilakolako matanitu kei na noda ilakolako vakalotu ena veigauna kece ga. Me nomuni na marau kei na kalougata ni siga ni sucu eda sa vakanamata kina. Eda sa cuva sobu ena masu. Ni vosa vakalougatataka na nomuni vosa keimami sa rogoca. Keimami sa kacivi tiko na itavi bibi o ni kacivi keimami kina, me keimami vakabauti kemuni, ke vakabauta na cakacaka levu ni sa mai cakava i Peceliema, ka ra seretaki kemuni kina na kai lomalagi kei na agilosi. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Sa veivinakati ko vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Ni vakalougatataka na neimami bula, me keimami sa gacagaca ni duavata kei na bula sautu. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.